Zdravo dragi moji, dobrodošli na moj kanal, pozdrav svima. Evo ja sam se malo kao sredila i digla sam kosu pošto je užasno toplo, a boja mi se već skoro ispire, ali evo pokazat ću vam sad produkte koje sam potrošila u mesecu maju i moram da kažem za ovu moju farbu koju koristim skoro stalno, ovo je Omega Plex i posvetljava kosu do 8 puta. Zavisi samo od šampona koji upotrebljavam jer hoće dosta brzo da se ispere. Znači treba mi neki onako šampon koji nije jak i ja sam prezadovoljna. Ovo je neko novo pakovanje sa Omega Plex. Ima unutra za posle pranja koje onako daje kosi još onako neki sjaj i da kad držim nekih 20 minuta ili pola sata da kosa ne pozeleni. I to mi je bitno. Znači koristila sam dve i uvijek ću je kupiti, ne smrdi puno, ali mogla bi da probam i neke druge, možda malo onako zlatniju boju da dobijem, ali pošto ne volim amonijak, teško mi je i da nađem neku koja će i da pokrije moje sede kose i da bude ovako lepa plava. Šta sam još potrošila pokazat ću vam sad, pošto dobro, maske nisam dosta trošila ovaj mesec, ne znam zašto, nekako vremena mi je ponestalo, ali ajde počet ćemo od ovih maramica koje ja kupujem. Ovo je Bebilov, znači maramice za bebe, ali ima 80 maramica i meni ovo, ja koristim ovo stvarno za sve, pa čak i brišem moj radni sto sa njima i znači ruke non stop i svugde je imam, tako da a kupim ono cijelo pakovanje za neki 3,20 € tako i onda dugo imam i uvek kupim. Ovdje su isto dečije neke maramice od Hip, ali bilo je otvoreno pa su ostale još možda jedno 4-5 komada, osušile se, tako da meni je svejedno koje koristim, uglavnom važno mi je da ih koristim. Onda imamo ovu od La Cure, meni je ova dobra bila i za kozmetiku i za lice i ima ovaj poklopac, ovo sam kupila u Aldi i ovo je za senzitivnu, za osjetljivu kožu bez dutina. Ovdje piše 3 u 1, tako da ne znam što da kažem, dobra je, nije loša. Zatim sam potrebila ove maramice za radnu površinu, znači s ovim brišem sve i to obavezno kupujem, tako da zatim su tu i ovi tuferi od šisara, ovo sam uzela, mislim da sam uzela u Neto, ima 140 komada, nisu oštri, jako su mekani i meni su super, tako da i njih koristim jako puno. Zatim imamo Colgate, meni je svejedno koju koristim, uglavnom koristim Signal ili ovu i eto, to mi je ovako standardno. Zatim sam potrošila ovu masku, ovo je od Aloe Vera i meni je ova maska, evo ja sam je ostavila da vidite, držala sam je negdje oko 10-15 minuta i mogu reći da je meni se lice posle toga, kada sam skinula, skroz osušilo i a bila je jako vlažna i jako je onako nekako dobila, koža dobila neku vlažnoću i onako glatko, tako da sam stvarno zadovoljna. Vidjet ću, ne znam, mislim da sam je kupila u Rossmanu, a opet ću je kupiti. Ovo sam čisto ostavila da vidite. I eto, tu jednu sam možda koristila. E sad da vidimo šta sam još uzela. Da, ovo je make-up od Chanel koji sam dobila za probu i potrošila sam ove dve. Ovu jednu još je ostalo unutra, ali mi je to sad malo za neku, pa ne mogu da kažem neke utiske, zato što trebala bi više da je koristim i češće. Možda bi je kupila, košta oko 50 € u parfimeriji, pa onda ću da razmislim, jer ipak imam neke svoje favorite, pa ne znam zašto, ne znam da li bi dala sad 50 € ako već imam dobre. Šta je ovo? Ovo je neka koverta. Da. Naručila sam ove sočiva. Da. Tu su bila sočiva. Naručila sam u eBay u plavoj boji i nisam još koristila ove zato što su ovogodišnja sočiva i ne mogu sada da vam pokažem, meni su ostala gore u onoj kutijici i kupila sam u eBay, koštale su oko 12 €, znači za godinu dana. Moja ćerka ih isto koristi i kaže da su dobra, ja još nisam nešto imala vremena zato mi treba vremena ujutru rano da stavim pa da ih nosim ceo dan, a ja se uvek setim uveče ili posle podne, onda mi je to i glupo kad ne idem nigde, tako da eto, ali lep, dobra stvar. Zatim sam potrošila ovaj sapun koji je od Palmolive, Magic od jasmina i mnogo lepo miriši, ali dugo mi je trajao. Zato što mi na svakom spratu imamo na svaki lavabo po jedan, tako da gde god se krećem ja sam prala ruke, tako da i sama sam, što kaže, ja i soprug smo sami, pa tako on nije ceo dan kući, onda ja sama ne mogu ni da potrošim toliko. Zatim sam potrošila ovaj tečni Lenor za veš i ovo je za onako lep veš, za neke stvarčice koje perem na ruke i kad imam jednu kadicu malu pa u nju operem sve, jako lepo miriši i on mi je isto dugo trajao jer jako lepo miriši i ovo je samo onako kad nešto nemate baš puno prljavo da se ispere. I jako je lep miris, tako da ovo mogu da vam preporučim. Da li ću ga opet kupiti ne znam, jer ovdje ima 1000 vrsta, tako da razmislit ću, možda ću naći i nešto bolje. Zatim sam koristila opet dva sapuna od Dove, ovaj je krem ulje i meni su oba dva dobro, tako da standardno, a stvarno skidaju fleke sa svih, pogotovo od make-upa. Kad god skinem, sad recimo skinem ovu haljinu, meni ostanu fleke od make-upa ili tako nešto, od karmina ili, znači ja s ovim skinem sve, ja, palo mi je dole. I samo malo istrljam i sve sam svih fleka se rešim, tako da ne mogu da vam preporučim. Zatim sam koristila ovaj šampon, ovo je Shea Blonde od John Frida i meni je on super za moju kosu, obnavlja ove moje vrhove i eto, ja ne mogu stvarno da se požalim, ovo je baš za plavu kosu i kupit ću ga opet, sad vidjet ću, pošto imam jako puno, ne znam da li ću sad kupiti, kako naiđem. Zatim sam koristila ovaj duš gel koji sam kupila u Srbiji, mislim da ću ga opet kupiti, ovo super stvar, znači a vidim ima ovdje još malo, ali to je više voda. Znači ja sam to sipala vodu još i isprala. E sad, ovo je body lotion koji sam potrošila, ovo sam kupila, ovo je marka od Lidl i od Nara. Pa dobro je poslužila, pošto imam više otvorenih, evo ovu sam sad potrošila i prezadovoljna sam. Sada sam kupila neke od kokosa, pa ćemo i to isprobati i vidjet ćemo. Isto tako sam iskoristila ovu od Lidla, antifalten kremu za protiv falte, znači mogu da vam kažem da je ova odlična i stalno je kupujem, tako da i to mogu da vam preporučim. Ne mažem je svaki dan, ali sigurno svaki drugi, da li uveče, da li ujutru, svejedno. Isto tako sam iskoristila i od Nivee, ovaj mali, sad ću da vidim, ovo je Anti-Age Intensive Cure, znači od Nivee, ima 5 ml i ja nju promešam sa dnevnom kremom i ona je onako tečna i stavim nekoliko kapljica na ruku i moju kremu i onda to promešam i onda dobije koža kao neku vlažnoću i protiv starenja, protiv bora. Ja ovo koristim od često, košta skoro 5 €, ali jako se brzo i potroši, možda za 7 dana da imam i to je dovoljno. Zatim sam koristila od Lancome, ovo je isto probno pakovanje koje sam dobila u apoteku i ja mislim da je, da, ovo je kao make-up, ima isto 5 ml i mogu vam reći da je isto jako dobro. Boja je onako malo tamnija, ali ima super prekrivnu moć i ovo ću sigurno kupiti. Mislim da košta oko 30 € u apoteci, ali vredan je ovog novca, tako da stvarno treba da vidim i da probam i ove produkte. Tako da nisam, eto vidite, nisam previše potrošila, mislim da je ok. I ima još nekih proizvoda koji su pri kraju, ali sad pošto idem na odmor, to će verovatno, vidjet ću kad se vratim, ako nešto ne valja ja ću baciti i ispraznit ću, vidjet ću da li ću moći da istrošim. Eto, ja sam sad namazala ovdje i onda nije ni čudo kad ispriljam haljinu. I eto, to bi bilo to za ovaj put. Nadam se da ste malkice uživali. Pa šta još ovih dana, nešto radim, eto, perem neki veš, što ću poneti, neke haljinice da obučem. Isto tako i ovu haljinicu, ne znam da li da je obučem ili da je nosim ili da je ne nosim, pošto imam ovakvih haljinica dosta, a vidim da mi je lepo stoji ova boja i verovatno ću ju poneti, a imam i neke koje sam htjela onako čiste od pamuka, onako ležerne, jednostavne, ništa specijalno, ali su mi rukavi dugački, pa sam htjela i to da isečem i da stavim nešto onako, neke cirkončiće, tako da ne bude onako jednostavna. I nadam se da ću nositi ovu haljinu i više puta. Eto, dragi moji, pozdrav od mene. Prijavite se na mom kanalu, podelite ovaj video dalje, pratite me na Instagramu, na Facebooku. I eto, to bi bilo to. Ja vas pozdravljam puno. Hvala što ste gledali, hvala što ste uz mene. Pozdrav i ljubim vas ja. Ćao!